Díoma leis na meáin, le céiti macréal. Níl an seanadóid trefur ó clochortaí ó hin féin, nó teasan Díomaín ó aglaocht na scoile na Gaeltachta teoranta, ESG, sásta leis an glúdach a fóid agóid an deireadh seachtaine sna meáin bhéarla. Deir ó clochortaí nar chomhla se éanrod faoin na tuismitheoirí éanaid, ná faoin na scoile na beag túthe a bhí láid a chamháin ar RTE radio na Gaeltachta. Deir Díomaín gur dhéireadh siad isteach ar an bhfuilléigean amháin in dionad phríomhchúis na hagóide, fearg na naoine a léireadh de fáirtí Loch d'Oibre. Síolann ó clochortaí gur chomhchéalaigh a bhí ón tús. Béidir go raibh sé sucraí leis na meáin agus le lucht fáirtí Loch d'Oibre, roimh ré idir sé, go glúdachaí an fuilléigean amháin agus sin an spin a bhí siad de lorg ón tús. Ní raibh aíonna ar bith ar an seanadóid ó clochortaí gur éirigh an slú a garú. Ní dóilis go dtigin an rialtas cé cho fearigach is tá na daoine. Bhí siad anna hiún go dtí seo a deir sé faoi phobal na héireann. Bhí an chuide smó den slua síocháanta a deir tres na Díomaín. Smór a trúa gur dhéirigh na meáin ar an grúpa beag sin nach raibh.